Ay, dito ka sa kabila. Ito po yung pampatama mo. Ayun daw, doon. Doon daw yung kid. Yo guys, ayun. Daming pool, grabe. Kaway kayo, kaway ah. Kaway. O, pasok. Pen, kaway, pen. Hoy, entrance. Ay, kaway, kaway. Woo! Margo, kaway dito. Kay Gaga. Mama. Dali, pasok ma. O, ito na po kami sa kiddie pool. Ayan.